Nare goteba ki nonde nakurwa, nare goteba ng'a rende omorai oito oria tware konya goteba botambe na twatebete korwa kare, Omweshimiwa Fred Matiang'i ngocha are mambia agocha gochakera Chebirate, agende orutegwe mpaka Kisii, igo natenene Nyansiongo, natenene ase akorokwa Keroka, agende ase abanto baito baratoke para nabo agotenena abakwanere, Rende ase kare esere enene kabisa ase achia gokoorera aria roundabout ya Capital Kisii. Korwa ororo nache aete ache gocha Nyamira ache Kebirigo aere Nyamira etown gochia chinsa chia mogaso gochia ekero bwakire ake. Naende egento gekogera agocha nogocha abanto abange narora aba bakonya gokwana twachia kobaboria bateba omo omowaziri Matiang'i ting'o akare America taracha. Bono tokora tiga aiche, achaete gochia iga abwate ebiya abanto na 2027 nere noo are ase ase ogochia koboria obogambi boria bwa igoro ekerogo kia obopresident 2027. Igo intwe twamoboria na abanto batochandire mono otagocha oche okwanere abagusii baito. Twakora emekutano Nairobi, emenge twakorire emenge Nairobi, naende twakorire ne chikabira chinde. Egento tatotebia abagusii baito mbari na buna togokwana rero nagokwana nainwe rero. Chikabira chinde chionsi pi nonde Nakuru. Abanto bagocha korwa aiga Abagikoyo, aba Abagere, mpaka Abasigisi abande baate na 2027 obatagete gotobwatisia egere tonyore na Omweshimiwa Matiang'i nere nore ase gochia koboria ekerogo keria ekenene kia igoro. Naki eki bono nataka kobatebia narende mambia nabo abanto mogocha abange tochake korusia ebirate. Togende Nyansiongo, togende Keroka, togende Keumbu, Kisii, korwa toche Kebirigo, tokoorere Nyamira etaoni. Abagusii nonya bono obanyorire egekogera, onyore ndiria bachete amo kare, ango nonya tore ase eserekari. Matiang'i riria totagete togende gochia iga iga onyore ndiria kwa Azimio yamegetie eserekari eye, akaba gose nonya tore ime. Lakini anyway, ntokonya korera na egesaku totare tware gosapoti Raila Amolo Odinga tachi kaira, is never late. 2027 is our day. Na abanto chikabira chinde chiachire, kende chikabira chinde chiachire, inki intwe abagusii tokonya koirana gochia magega. Ekero kende omanyete abanto abange bagocha baboria, na inki gekogera abachumbe abande batari gocha ororo gose ase emekutano eye tokogenda, mbagocha bonsi, lakini at the end of the day ntobwate engaki entambe bono, end of the day abachumbe bonsi mbache bache amo ekero torore ng'a naintwe twasukirie omogusii oito gochia moto. Nao abarai bagososa banchire, inki ngocha kobaboria gose naba abarai inki nkobatebia gose nabarabwo nabo bono tokoba ase amang'ana aya yokoreta omogusii naintwe twache koboria ekerogo eke. Intwe bono abarai nabo bono nkobanto forefront ende nabo bare. Abange nabo barasirigwe omanyete, nabo barakirake ase esauri ya siasa, ntomanyete na siasa gocha yagenda, nabo togokiraka lakini abarai abange especially bare elected, manya gokwana nabo bakonya gokwana, monto taiyo otataka abe re-elected, onye ogotagete gochia gochorwa chikura, nere natebie abanto, onde bwensi otagete gochia gochorwa chikura korwa especially Gusii, Kisii na Nyamira. Goika obe ase egango eye y'omo esimatiani are, onye otagete koba elected. Onye otagete koba elected, sawa genda ase ogochia, lakini otokoboria abagusii bonsi pi ase bare, korwa chi MCA, oiche aba MP, oche chiseneta, oche obogavana, bonsi pi ase abagusii bacha goteba bakogenda gochia abwo ase Fred Matiang'i are. Onye ore onde taiyo iga abwo, mbabase kobaakera chikura. Abaishimiwa baria bare koburukana esauri yare kobatebia togende gochia igaa bakagenda ase bachiete, lakini ntonya kobwatia gochia magega ebinto biabeire. Bono omoishimiwa Joas Nyamoko iga are eumbi ya North Mugirango, nere bang'usananete nomogwasiri ase amatuko amange gekogera omogwasiri are gosapoti omonto omong'ao. Lakini omoishimiwa Nyamoko as we talk today otigire amang'ana aria amakoro otebire bono gatobwaterane amo. So Esemu, omochie o Kemosi, West Mugirango, obaminanete nomosiasia ekero oyo baria barenge UDA, that is Kenya Kwanza, nomogambi Matiang'i are osupport Raila ase Azimio. Ekaba buna babachanire ake, lakini initially no twagakora egasi amo nabarabwo. Ne chikura tochiagerete differences chie chiparty, abande bakagenda UDA, abande bakagenda Azimio. Bono baria bonsi bachiete Azimio, Ekaba buna rende omogambi Matiang'i kobasapoti are against abanto baria ba KK. Lakini bono ekero chikura chiaera okanyora nyamoko oirire kemosi akabua. Noti nabanto aba buna nonye kemosi teri nachiete agachia kobua chikura na because atakorete buya. Notware ng'a nere in transport committee kemosi siaye no ebinto akorete iga abwo nebinge. Lakini esauri yarenge akagenda against ebinto Matiang'i agoteba akaaka ekwiko. Naki ngotebia abanto na tiga bairane bono bonsi pi, batige amang'ana aa aria twakorete. Onye onye one omwesimigwa nyamoka otebire naki tiga togende gochia igaa, riria twabwate political difference lakini tigo tobwaterane amo. Kemosi otebire nonye barenge bwate differences tiga tobwaterane amo. Aba barabi mbare bachote na bono ntori kobwaterana. Gose bonsi bagoaka igusiko bagende ka. Abanto bonsi pi bono riria torochire totige amang'ana aria amakoro twabwate, bono twachire tugeta tore amo buna abagusii. Nonya nomwesimigwa Matiang'i ekero twange nere Nairobi, iga antebetie naende agatebia nabande twange nabarabwo. Ebinto biria twabwate differences chinkoro onye nakogoserete, tiga tobwaterane totigane amang'ana aria amakoro. And that's where we are. Bono twange baria bande nabande twarenge ororo togotebia baria bande botarenge ororo toche amo tobwaterane. And if tokobwaterana like that we will push abagusii baito bagende motwe. Aye kore ebori naki onyore Raila Amolo Odinga gakoegwa ebirogo 14 otoe ekemo. Bono Matiang'i are komochania abe ororo akwane on behalf y'abagusii. Ntware konyora kende gechiete oo naende inche ngotebia abanto ntori korwania monto onde. Ntori gochia korwania eserekari eye ere ororo. Matiang'i ise nto front gote na ntobase korwania monto onde bwensi. Nonye Raila tari korwanigwa, Raila nere abanto baye akorigeria. Matiang'i tiga agende nere achie korigeria abanto baye abwo bare abagusii. Korwa Mount Kenya, korwa Coast, na asande nonye mbogere, nonye nsigisi ase tosinyaine iga abwo. Igo, siasa eria ere personal. Kamoranche toyerabeka kando, ekiagera chikamera chionsi kianya inche torigerereti mambia. Chore na abagusia aba mbare amo, mbanyare kobeka ekura amo, gose yaya. Iga ki moranche, mo turn out moche ase obonge, erinde ebe ekeororo keria na abagusii banchire. Gosapoti omonto obo, nari toramorelease mambia, nere achie korigia obo arie koria obokande, nari chikura chiraisane. Naende natoroche twatarire twatomire Philus, Abakenya na omonto oyomo bagokwana, obagokwana Fred Keng'o Matiang'i. Onye abanto bagokwana, eye ne echance eyemo enene tobwate buna omogusii, Etache bwango iga, engaki eye tore oboiko bw'ense bono. Rirorio twanyorire echance buna eyio abakenya banchire omonto oito, kamoranche, totige chisegi chia ekenyomba, totige amang'ana ya chipati chinde, torari behind him. Naende eparty eye ya UPA, mbare ororo baria tokorwana egesiasa baroche nabo eparty eye neya Amos Nyaribo. Momanye rero, na eparty eyio nayeetwe nyetenenere mpaka omonyene ache. Omonyene achire bono, tiga to unite behind him, tobeke omogusii amo, tonyare goisana. Igo nkobabora.